basi pali nkhani imene kumamveka manong'onong'o antione koma kuti zitha bwanji pajefa munyanane timachera khutu ngati la njovu kumveserera kuti kodi uko kukuchitika chiyani. Kuli kukakamizika kwa mbere Mr. Nkulukuta moyo Professor Arthur Peter Mutharika pakumveka maminimini komanso madyokoledokole ichapa musipa kwambiri mukamvesera ndi khutu lanu la njovulo kukumveka manong'onong'o madingilindingili majogolojogolo akuti mdala akupita ukapuma. Professor Arthur Peter Mutharika ikuti tu kwangomveka manong'onong'o koma kumveka pansi kwambiri mundisatire bwino pano pa radio lomwe ndiye kuli ena kuti ayi bwana ayi musakapume komatu ndikuti awa ni madiyangala awa ni manong'onong'o amene akumveka uko kuchikuphedi uku chakuphediphedi uko kumveka kunena kuti Professor Arthur Peter Mutharika Mr. Nkulukuta moyo akufunisisa atasiya udindowu ndi kupuma komano kukumveka konko kumusiko kuti akuuzidwa kuti bwana nthawi yopuma ino sidakwane chifukwa chani akuumirizabe bwana kuti azigwira ntchito iya izikuoneka kuti mkatikati musi muli bwino. Ndisayipitirize nkhani koma kuli ena asusuwere akukakamiza bwana kuti apitirizebe kugwira ntchito pamene bwana akusazika kunena kuti ine mundilole sopano pano chimene timafuna kuti timuchose chakwera pa mpandopa ndikufuna ndikusireni anyamata kuti muyendese dzikoli ndiye anyamata ena akuwumirira kuti bwana nanganu poti atasale nawo ndi maijeni ansa ndiye mukuganiza kuti ife timaudindo timene mwatigawira timukuganiza kuti tipitirira jeni ansa akakhala pamene pa bwana ife tipitirira ife ndikuti tu ndikuchiphedi kumene kukumveka nkhani ndiye kuchiphedi kumamveka nkhani za nong'onong'o kuchiphedi musazitengere kwambiri izi nangokuuzana Malawi kwina kulikonse kumene muli kunena kuti kuchiphediku kukumveka nkhani ndipo pali nduna zina zimene zikunena kuti ayi musatule pansi udindo chifukwa ife jeni ansa sangatilemekeze uko ndi kuchiphedi bwanji nditulukeko kuchiphediku ndipite pa mtunda sopano.